Ималла вайн муха хилла хьуна, цхьа шаьрга хӀусамехь цхьаьгга шийтта дезалхо хилла. Со пхоьалгӀа вара, семья чохь дезалехь пхоьалгӀа вара со. Жималла вай дӀадохалура, дӀаяхана заманчохь яра суна дагадика йогӀу, хӀунда аьлча вай дӀадохучу шарахь, со 49-чу шарахь, со кхоалгӀачу классехь дешаш ученик ву. Йоучаца, юхучаца къен зама яра, бакъдерг дийцича, бераш хӀинца санна дохаделла дац, беркъа хилар, нагахь болчу доьзал бераш жималлица когаш хьоьгура, даже Ӏай арадолуш, делаш, ловза долуш оцу меттиг хилар. ТӀаккха иштта ханан яра. Денбаьхна дина кӀенош дара, ялх цӀе хир дара вай дӀадохале. Цхьацца ниса дӀадийна къилбехьа а дезара, ялх цӀе дара, Уча яра хьалха. Охьа дехьа-сехьара хьаьжкӀийн ворда еча, и ворда кӀегар а яхийти, хьаьжа жаржала оцу Уча охьа йора тхан дас. Иштта цундела аьтту болуш хилийта, атта хилийта, ворда кӀегар а охьа Ӏаночу агӀор, аралунчу агӀор яра и Уча, тӀе Уча, катӀе чу ара, ков дан дацара, царна санна ковна доьхкина гӀораш хилар хӀетахь. Дешка гӀораш хилар, бейнаш шу ца дахкийта. Карт хилар, сели йина, ургӀула йина карт яра, иштта карт ков дара. И ялх цӀа хӀинца вайн тӀом болабеллачул тӀаьхьа тхов боха а бина, и тӀом болчу заманчу тхов боха а бина, дохийла аса и цӀенош, ден безам, ден безам латтор долуш дара, хӀинца дохор дацара. Оха лелочун гӀуллакх кегийча кога ма веххи, дахна тӀехь лела везаш хилар, усташка вахийтора, я беже вахийтора, бейнаш лахка вахана езаш, школе вахалц яла хайн йош йийцучерг. ТӀаккха массерий баьрча, иштта цхьацца хӀуманца занятый хилар. ТӀаккха Ӏан заманчу, шийна заманчу, даже ког ца Ӏаш хехка ара баьрча, когаш хьийла довлуш меттиг хилар. Лично со сайн сазаш хехка даьхнина лачкъа когаш ара а яккхий, катӀа а волий, ког ца Ӏаш хехке, чу вахара, когаш шелбелла чу вахара со, чу веъча тӀаккха нанас ала со: «ХӀунда воьлхуш ву? Велха, хӀунда воьлху?» аьлла. Со хӀунда ца велха, со маца веллах, суна яа хӀума лохьа алара ас, когаш шелбелла ца алара ас. Аьшка пхьар вара къовлехь, машта бохуш, оцо йора ког ца Ӏаш. ЧӀогӀа дика йора, ког ца Ӏаш, массарна а цо йора шена, шена мах еца бохуш, мах еца ког ца Ӏаш йора ша. Уггар а коьртаделла ловзарш оцу заманчу берийн муха дара хьуна аьлча, буьлканах ловзар, лечкъадиг бохуш, лечкъаш бераш таттан дӀасалечкъаш, лечкъадиг ловзар, гелгӀаж кхийсуш оцунах ловзар. ТӀаккха вовшийн андалла летара, ганалла кхийсалора, со гена эккхана, хьо гена эккхана бохуш, и тайпа ловзарш леладора. ТӀаккха наггахь долчу бераш гулделлачохь хелхар бал яккха бохуш, куьйгаш детташ, хелхана юьйцу меттиг а отталора бераш. Майра кӀант къаьстта вай оле, дас-нанас я йиша-ваша хилийла, муха дара хьуна аьлча, меттигал тӀехь буйса велчал тӀехь, эццахь хӀокхуза куй билла мила ваьхьар вара оле, чохь шиъ-кхоъ кӀант хилча, хӀокхул хӀума лур ю аьлла, куй билла вахийтора. И куй билла вахийта, куй биллачул меттиг муха хир яра хьуна, жима юьртан йистхула хила езаш яра. Цхьацца верг ваха а водар, куй билла, схьа а бахьара, цхьацца верг ца воцуш юха а валара. Тхан кегийна долчу хенахь со, тхо массо а бер, хӀинца санна эрна ловзаш лелаш ца хилар, гӀуллакх тӀе мел кхиъна, ма кхиънехь бер, шен нанна юххе долу хила, йоӀ обязательно асар деш нана хилча, оцунна юххе йолу асар дора. ТӀаккха кӀант дас я уьстагӀ даза вахийтора, я бежа вахийтора, я ша дас воцуш шен юххе ваккхара, уже школе вахале ялшал хан ю хьуна цуьйцучерг. Школе вахча уже белхало санна гӀуллакх ма дора цо, самостоятельно жандармо водар, бежей водар, рогӀей водар, шайн тӀамах кхечча, иза гӀуллакх ма ца хилар баьшна санна, бакъдерг дийцича, ма ца хилар. Баьш цо заманаш хилча дацара. Со дуьхьал школе вахара суна дага ма да хьуна аьлча, тхан дас неӀаран мачаш йинера суна. НеӀаран мачаш цӀа ву ма боху, цхьа дикаш ю вайн, хьуьнах йолуш ма, басар дора цуьнах. Оцу мо басар дина, оцу неӀаран басар дина, цӀа ву и муха яра хьуна аьлча, басар цӀа цӀен бос болчу кӀарх санна яра и неӀаран мачаш. И неӀаран мачаш йолу со школе воцуш, лакха Овлаберчохь Хамо бохуш. Накъостал церан чохь яра и первый класс. Хамо гӀерас шу чохь яра и, хӀинца и фундамент ю цигахь йолуш, шу тӀе дига меттиг белгала йолуш шу. Оцу первый класс яьккхина, чекх со эццахь возуш. Сайн баьрчу соьгахь оцу сайн мача хаза хеташ, хьийзаш хилар. Со хелхан юьйцу, царах воккхавеш, хелхан юьйцу, вахара со школе, Овлаберчохь хьала вахана везаш яра школа. Школехь, цхьана класс чохь, цхьана класс, цхьаъ шиъ класс хилар, учитель цхьаъ бен ца хилар. Тхан, допустим, первый класс яра оцу чохь, второй яра. Третий яра бохуш, ши класс цхьана цӀа чохь яра хьуна. Учителаш цхьаъ бен вац, шен-шен задание лора, иштта халкъ барамехь дийшар. Ну, ала деза бакъдерг, оцу цу заман чохь хаара, хӀинца санна доцуш, оцу киншкай тӀе дерриг, муха хаара хац, муха дагахь лаьттара, Ӏамадора дисциплина, низам чӀогӀа хилар ду и. ЧӀогӀа Ӏама йора, хьан еллар Ӏама еза веза, шу школе ваха йиш яцара, наизусть Ӏама еза, дагахь Ӏама еза, дагахь Ӏама йина, вашти хьайн цӀа еллар задание кхочушйина бен школе ца ваххал, оцу низам чӀогӀа дара. Оцу хенахь цӀа тоха магадора, учитело тоха, тоха, директор вахара, тхо цунна дуьхьал даха а ца дахара, я совцара, тхо даппали райтал совцара новкъахь, и тӀехваллалц. Я дуьхьал юьстах довлий дӀадолха, оццул кхералц директорах, оццул низам чӀогӀа дара, и баьрча вон лелаш тухуш хилла хир ю-кх цара, кхералц цундела, учитель ларлуш зама яра. Божаберийн коьртахь кхакхана куйнаш хилар, Ӏан ши заман чохь. Ваша даже оцу заман чохь да а делла, цхьа мисана доцуш дала куйнаш хилар, кхакхана куйнаш, лерге, ларга а лерга цӀокан дина хилар. Аса зудаберийн йовлакх хилар, боз боху, цхьа кӀадан дан самый дешёвый боз алар цунах. Оцун йовлакхаш хилар зудаберийн коьртахь. Оцу зудаберша дукха цхьацца болчу неӀаран мачаш хилар когахь юхе. Калош эца массеран ницкъ бацара. Сан нанас бина тӀерниг бара, говран ялта луш, хӀоъ луш беш сан тӀермаш дора, андайн тӀерма. Тхан нана шайн и туха Ӏаддалш, и палц беш яра, и лелош яра, кӀелтас палц бора, говза яра, оцо сумканчу йинера тхуна массарна керло тӀерхьи, тӀерхьа сумканчу сайпа бос бо, цӀен, Ӏаьржий, кӀайн, иштта тӀаргӀа лоцуш, тӀермаш иштта оццу яхкара киншканаш. Оццохь банкай чохь, банкашай чу шайх Ӏана-Ӏана, бехло, чекхло, иштта хилан дукха долчу берийн. Оцу первый классера охьа вогӀуш, оцу Сайд Хьасан дагадеана суна, и охьакхетта цо, тхан цӀа кхоччуш охьакхетта цо, ручка, перо хьалаерзина хилла, ручка карахь лаьцна хилла яра аса. Охьа а кхетта, и перо хӀокху аьтту бӀаьрга метта Ӏоттаелла и перо. Тахана лаьцна дийнахь, метта чохь ю сайн и, 42 годехь Ӏоттаелла перо ю и, это со первый класс вахана ву. И гучу ма ца яьлла хьуна суна, со 55-й год армех виги, армех виги, Киевский военный госпиталехь. Санинститутера болх беш волчу хенахь, медучилище, второй курсе дӀавижина ву со арме. Санинститутера полка со болх беш волчу хенахь, Лазаревна со госпитале кхечира, эцу меттехь оцу Глазников снимок яьккхира, цу снимках перо ю-кх. Хьан Лазайнехь бӀаьрг, Дела Лазайне яра, оцу лоьро армехь гучуяьккхина ю-кх суна. ХӀинца пӀелг оцу чохь хаалаш, оццул сан перо ю-кх цуьнан бӀаьрг чохь. Йовхачу хенахь асар дора, тӀаккха уьш ларлучу хенахь, тӀара дӀахьачош уьш ларлуш гӀо дора, бенаш лахка а водара, тхан рагӀ тӀекхача гомаш язо а водара, гомаш лелора хӀетахь. Кхерар йо? Шорта хилар, массеран хилар, кхерар со, наггахь кхералора, ну, цхьаьна хилар, шиъ-кхоъ водара цхьаьна. Муьлхачу меттехь лелла кхузахь? ДӀо вовчӀехь иза лелла, ЧӀеза а ихна, ЧӀеза аьлла, Ӏандинский ущелье аьлла, ЧӀеза ю и. Оцу метта жагӀа чу а лелла, чӀернеш тӀе а лелла, массанхьа а лелла. Эх, хӀинца санна хӀетахь хаа ма ца лора хьуна сан, Хьасан. ХӀунда аьлча адам хьуьнца связанный дара, адам хьуьнчух арадаьлла хилар. ХӀинца адам хьуьнца доьдуш дац, лелаш дац, цундела хӀокху данный, карайо заман чохь чарчий, берзой овла юххе гӀоьртина. Йистхдаьлла бежаний катохье лазадо я де, хӀокху карайо заман. Мангала бигар, мангала цхьа яккхийтора, йолле яхьийтора. ТӀаккха хьан хи тӀе даийтора, хьан да дора хи тӀе вахийтора. Иштта хи тӀе водуш, аса хӀун дора, шегала кхераш зама хилар, бен хӀуманаш хилар, шегала хилар, гӀаж еттара аса хьалхара. Ма етти гӀаж, тийна кхера дац, човха воцу, хӀума ца до цара аьлла. Со кхерара царах. Цундела гӀаж етташ водара со. Цхьана дийнахь хьалхарчу ломан жихӀ ву со. Хьалхарчу ломан жихӀ ву со. И школе ваханчул тӀаьхьа дуьйцур мотт шолгӀачу классехь. Жер суна гондахьа шиъ-кхоъ шегала хаа белла. Шегала хаа белла, цӀа мохь тоьхна, вай мовса ваххорчу ваше мохь тоьхна, зелан вахха бехаш ма со дӀасаван ца витта, хьала волахь аьлла ас. ТӀаккха хьала мохь туьйхира цо соьга, тӀе гӀаж суо дӀагӀур ду хьуна. Юучунна сискал юьхьиг яхьийтора, я морза даьлла, морза шаьрша тура, хӀума яхьийтора, шовда дӀаваьхханчохь дара, шийла шовда. ДӀаваьхханчохь шовда дара, туккхехь дара, хьала балхашна хи дара, кхачкара хи дара, дӀаваьхханчохь шовданаш ду, кхаан хууш, сан дийца. Шовданаш малара. Шура муха йоккхура? Шура, со и шолгӀа, кхоалгӀа класс дешаш волуш ду, эцу чӀагӀлетахь, жерчи дажош, цӀахь дитина кой дажош тхо долчу ханахь кӀаг боккхий, цӀеначу байта кӀаг боккхий, оцу яккхий хьийкхи, математика бохуш ю, вайн цхьана хи, буй, цуьнан хьий, яккхий уьш йоккхий, оцу тохе шура а яккхий, цӀузу а доккхий, бета цӀузу а доккхий, оцуьнан цӀузу шура хьала а уьш, сискал яра оха шу, Абу-Сайд бохуш вара, и велла хӀумаш. И воцуш ву оцу Висхана Абу-Сайда, ас и тайпа кхача баьхна. Ас метта хьала хьажан гуш болчу лаьмна тӀехь. Дечкана даима стечи хилаш дара вайн, суна дара стечи салаз яра, вордан яра вайн. Оцу цаьрца кхехьа декъа дечиг бен дан йиш яцара, тӀаьдийза дечиг даккха йиш яцара, гӀуда тохара эдло. Декъа дечиг шорта дара хьуьнчу. И декъа дечиг латтора, тхан да онда стаг вара, дегӀан лекха стаг вара, 106 шо кхочуш велла и. Оцу хьолехь чӀогӀа дика кхайбира. Цо хӀун эр хьуна аьлча, 89-й год велла и, ша хьала айбал ма валада, со лоьра болх беш волуш, со лор вара, суна юххехь вара со. Хьала айбина, са хална докъуш вара тхан да. Вочу хьажан велхар яьккхина цунах, велхи. Хьо хӀунда велхаш, хӀун дага деана хьуна, э, тхан дега. Цо боху соьга. Делан хӀумма дага ца деана, Дала дика кхайбира ша. 12-13 дезалхо вара шайн. Дала дика кхайбира ша, Далла хастам бо ша. Цкъа заманчохь, оцу ша яьккхинчу кхо бӀе шарчу дуьненчу яьккхинчу хенахь кхетӀе, декхар дӀадеха стаг ца вайта шена Дала. Дала дика кхайбина ша, Далла хастам бу аьлла, и эр, охьавиллача аьлла, охьавиллийта ша. Цул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахь велира и вайн да. Юххехь лулахь вара, 100 шар вай дӀадохавале, 100 шар кхаьчна кхаьчна нах бара. ХӀара Хьаьжхан бохуш вара, Висангир бохуш вара, Малаев, хӀара ГӀайб вара, дешнаг вара, гӀара ваьлла. ТӀаккха Ӏилмасолт вара, Хасболат вара. ТӀаккха дукха бара уьш, Дима вара, Моца Ӏумар вара. Дукха бара тхан лулахь берш, даже дехьа-сехьа берш боху суна дагара. Вайн цӀа даьхкина цӀа 65 шерашкахь, 61, 60-й года веана со лоьран болх бан. Цул тӀаьхьа олахь 100 шо кхаьчна тӀехбовлий, 16, 17 стаг вара олахь. 100 шо кхаьчна, царна юкъахь уггар воккханиг Мимио Элжар 112 шо кхаьчна вара, зуда Азимов Зайнап 109 шо кхаьчна яра. Уьш шайберш соьга замминистр волчу Киндаров Барона охьа а бала байтина, это уже 70-х годах ду, со лоьран болх беш волчу кхузахь. Охьа а бала байтина, царах лаьцна «Долгожители Чечено-Ингушской Республики» аьлла яьккхина киншка йолуш ю. КхоалгӀачу классехь доьшуш волчу хенахь, ло дахьаш Ӏуьйре хилла, суна ло дахьаш ду дац ца Ӏийра, тхан нанас тхо самадаьхкича бен. Ӏуьйранна и хиллера хьуна, февраль баттахь, 22-чохь дай, 23-чохь. Иштта сама а даьхна, вайн хӀара юьрт шаьрга гулйина, хӀо метта юкъара бай олуш ю, хӀара вай ховшийна Ӏаш, хӀара бай, хӀокху бай тӀе гулйийра. Мерзаш набарх доьзалш бохуш, бусулба нах шен Делан перзаш кестачу хенахь. Оцу галочка кестона и тайпа керста бехк бина вайн дерриг вайн ярташ гулйина майдане хӀерта тасан. Доккха къемат де дара и, доккха къемат де дара и. Массарна бакъо еллера, чуьра хьаэцалаш, хӀума эца аьлла. Чуьра керх-керх эца, кхин хӀума, ворданца хӀума ян йиш яцара. Эцу некъин кхална езаш йолу хӀума, ахьар, цу дама, дакъайн жижиг долчу жижиг эцнера, иштта хьагулдина меттехь буйса яккхира оха. Тхан дас соьга элира, валол хьенех цӀа а гӀой, я дечиг даккха, диг дахьаш вола аьлла. ЦӀа а вахана, диг дахьаш вогӀур, сан некъ бац, хӀета тӀехула дӀабар, чахча долчу сан некъ. Оцу новкъа хьа вогӀуш вара, диг берш тӀедиллина. Ученик кхоалгӀачу класс дешаш ву, 10 шо, 11 шо ду сан. Диг берш тӀедиллина, схьа вогӀуш вара, оцу чахча тӀе хи молуш вара хаза, юьхьтиг дуьсу, кхо гӀазкхи вара. Военный, кхо гӀазкхи. Цаьршимма хьа цхьаъ тӀе а веана, соьга диг хьовзана дӀа а даьккхина, суна мийра а тоьхна, цхьаъ аьлла, цхьа хӀума а аьлла, со Ӏункур вахийта, схьавахийти, соьга диг дӀа а даьккхина, цара оцу тӀулгах тоьхна даг кагина, кхоьссина дӀадахийта. Со ахь йолхьана, цхьа ас даха и диг ца дахийта соьга аьлла. Иштта оцу дийнахь ло доладелла, тӀаккха и далла баьраш керахь, и далла адам хӀун меттахь дара, делкъалле ерриг машинаш яхкина, и сан яккхий машинаш яхкина, тхо тӀе а доьттина, охьадиъна.